بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم, хирияб диналъул агьлу, бусурбаби. Шамил имамасул бицине гӀезегӀан жо буго. Бицин дагьаб жо букӀинищха 25 соналъ. Жуго имамлъунги жеги 85 соналъ Гъази МухӀаммад Захъи вагъаралъул. Гьесул хӀакъалъулъ дие щолеб букӀинчӀо лъазеха, доб заманалъ нужер лъалаха, коммунистул заманалъ Шамил какун цоял кӀалъана, Шамил веццун цоял кӀалъана. Цинги гьесул хӀакъалъулъ цӀализе тӀахьал кир щолел рукӀарал. Цо нухалъ тӀидиса кӀудияв чи щвараб мехалъ гъоз абуна гьаниб ГьаракӀуниса Нур МухӀаммад МухӀаммадица бачӀун вилла гъо Шамил имамасул хӀакъалъулъ хараб «Барикъату сиб» абураб тӀехь, цинги анкьил заманги цӀан, дуе бокьани балагьин абун кьуна гъосдехъе. Гъоб гӀишкъулев вукӀарав дун нугъал тӀайлъиларищха, гъоб цӀалун дида макьу киб бачӀинеб сордо рагьана, тӀехь цӀалун лъугьана гьес. Гьеб мехалъ гъодин цӀализе тӀахьал кир щолел рукӀана, гъосул хӀакъалъулъ бицине щолеб букӀинчӀо, лъазе щолеб букӀинчӀо. Гьанжени, алхӀамдулиллагь, гьадин эркенго цӀализеги бицинеги бугелъул. Шамил имамасул гӀезегӀан бицана гьаниб, дицаги цо-цо бакӀ, цо такрарги гьабила, цо къачӀа-къатӀанги гьабила. Нилъер Дагъистаналда исламалъул шаригӀаталъул иш рагӀаде бакӀарун лъугьун унеб букӀун буго доб заманаялъха. Нилъер жидер-жидер гӀадаталги гӀунцӀун, шаригӀатги рехун тухан. Нилъеда лъалаха, къелдерил гӀадатал ратулахъан, гьидрил гӀадатал ратулахъан, шаргӀги жахӀгутун гӀадатал гӀунцӀун рукӀун гӀадамаца. Гъоб как будто шаргӀ гӀадинги кколеб букӀун гӀадамазда гъоха. Гъобги хисабун унго-унго битӀараб шаригӀаталде халкъ ахӀизе кколел чагӀи руго. Гьанже Шамил имамасул бугелъул данделъи, Аллагьас хӀал алжан бакӀ бадихъ гьесул. Гьев чи вукӀун вуго кутакав бергьарав черхалъул гьунар бугев чи, бергьараб гӀелму жиндир бугев чи, бергьараб гӀакълу жиндир бугев чи. Кинав камилав чи вукӀун вуго гьев, гьединав чи къанагӀат вукӀунаха. Гьесул хӀакъалъулъ каратаранжазул гъосул цӀар хисиялъул гьаниб бицана, цинги гъосул бахӀарчилъул гьаниб бицана, гъоб АхӀулгохӀда гьагъабгощинаб заманалъ, гьаб нужеда АхӀулгохӀ бихьана, гьабал жаниб 33 азарго чи чӀвазе ккани гӀурусазул. Гьеб бакӀалда 300-гун чи азул хечӀого, 300 анцӀила хадув чи вугоха. Гьеб кинаб къагӀидалъул гьунар букӀине кколел гӀадамазулалиха. Гьеб бакӀалдасан къватӀив ворчӀиялъе гьасие ккараб гӀиллаги буго, гьавни ва хвезине вукӀана, гъос чу чӀвазе чи витӀана, гъоб гӀурусазул щвезегун хӀинкъун чу чӀвазе чи витӀана. Я цо гъоз лъазабуна, нуж гӀурулъе кӀанцӀине гъоз лъазабуна. Жинцаги цинги гула щвелародайилан чи къватӀивлъун, къватӀив вахъун вукӀана имам. Хвезе къварагӀун. Амма гъосда цояс абуна, дуца гьеб квер биххугейила, жинда къасизе макьилъ бихьанила нилъ, гьанис рахъун чачан пуланаб бакӀалде щун. Гьедин мун, дуца квер биххугейила, амма гъосда рекӀеде ватизавуна гъо. Гьеб ккана гъосие гӀилла гъосда къватӀив вачӀиналъе. Гьанже гъос хӀукму гьабуна гъо махалъ, гъосул ихласалъул, ракӀбацӀцӀалъул, гъос хӀукму гьабуна, жив хӀакъикъияв имам вукӀаравани, жив гьалда къолароанин, жинца гьаб жоги танин, цинги гьалъе мустахӀикъав чиясухъе гьаби ккезабилин Аллагьасин абун. Гьединаб гъоб имамлъи теялда къасда ана ва макьилъ бихьараб нухкун Чачаналде. Чачан щвана, Чачанал халкъалъ асда гьарулеб буго, цинги жидеца дуе букӀаралъе лъикӀаб аскӀобги гӀунцӀила, цинги дуе хӀалтӀиги гьабилин абун, ас амулев вуго доза жинца танил гъобин абун. Дов гӀемер тӀайлъун гъос гьабулареб мехалъ руччаби тӀамула гъосда тӀаде чачанаца. Гьеб мехалъ, гьеб къоялъ гьес тӀаде босула, тӀаде босараб къоялъго гъос гьадаб росулъ шара билълъинабула. Дубарал рукӀарал гвай гьабун, руччабиги бихьинанилъун цӀоросал чӀучӀине гвайищ букӀарал дозул, дуба тӀамун доб биххизабула, гьадаб тарра къоялъго гьадаб байбихьула хӀалтӀи гьабизе. Гьанжир гъосул лъугьа-бахъал жо руго, мисалалъе босе, СалтӀа хала бахъулеб махалъ. Гьеб бакӀалда гӀемераб къуват рехун букӀун буха Воронцовас гьеб БалтӀадеха. Гьанже дуба ахир къо бахъизе кӀолареб маха аз гъубе жанибе чороклъи бан, гъоб лъим хвезабун, жанибе цинги хун гӀиял, гӀемераб чорок гьабун гъозул лъимха. Гьеб маха Имам нахъе къан вуго гьас. Цинги нахъе къан унеб мехалъ абун буго гьас, гьаб рагъулъ жив гурун къурав дов вугин абун буго гьас, гьеб жо жиндаги досдагун лъаларин абун. Гьанже гьаб гъосул гьаб рагӀиялъул хӀикмат загьирлъана, вас унеб мехалъ гъоб, лъес абула гъоб, урмат тун дубе, волчьи ворота арукъал щолеб бакӀалда гъова. Гъол гӀадамасда бергьенлъиялъул музыка гьабизе биккуна гъосха. Гъос абула, хехавун чи витӀула, вере къайин гъоб музыкани абула варанцевас. Гьаб щайила къайин амурха? Щай гурели гьаб рагъулъ нилъ гурел бергьарал, дов бергьанин абуна ас. Дол дурас нахъе иналъе гӀилла букӀана, дол лъимги хун, дол диналъе данде кколаро букӀин. Гьаниб балагьила абула, ас бихьизабула, гъоба, волчьи воротаялде щвезегӀан, дубаги, жеги дубас урмаса бахъун гьечӀеб гъол гьакар рукӀанила, лъукъарал, хварал чагӀи тӀад унел гъозул нахъ тӀасуни. Гьаб жо ишла бергьал чагӀазул букӀин абун, гьеб балда гӀодула варанцо. Лъабгони балда гӀодизавуна варанцо. Гьеб балда гьеб караматги загьирлъана гьесул гьеб гьенивгиха. Гьанже гӀемер час абуларищ гъов кверде анила къунила абун. Цо дан кассетаги буго Багьавдинас, лугъба ГӀамир Васландиги ахӀун цо бакӀалда бихьизаб гъо буго. Гъосе суал кьолеб буго, гьал имамзабазул гӀал щиб дуца абилин абун. Гъосин абула жинца гьезул хӀакъалъулъ жо абиларин абун. ТечӀого абизабичӀоха. Гьеллаха къунилаха гьев, цинги, значит, у них были ошибки абулев гъос ва. Охь, нилъеда бихьанаха, ва гьал без ошибка равалли. Гъоб жинда гъосул бицараб рагӀи хӀужа гьечӀищ, жалго мекъа рукӀиналъе. ТӀоцебе цин. Гьанже балагьиха Шамил къуравищале. Гьав МухӀаммад ал-Къарахъияс, Къарахъи вуго гьав хъвадарав чиясул, цин гьав чи щивалиги бицина. Гьав МухӀаммад ал-Къарахъи, гьав вуго кутакав гӀалим, кутакав вацӀцӀадав чи. Кинав вацӀцӀадав? Гьасе подарок кьолеб букӀун буго Шамил имамас. Гъос босун гьечӀого, гьеб бугин жив лъикӀавилан ккун кьолеб жо, жив лъикӀав гьечӀин жинда хӀалаллъунин абун гьагъадин вацӀцӀадав чиха. Жинца гьереси кидин хъваларев. Гьав час, гьеб хъварав чи гьев вуго. Барикъатусиб хъварав МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи буго. Гьес хъвалеб буго, доб гӀурусазда рахъизе кӀолареб меха ас хъвараб кагъат хъван буго, ав ахиралда вукӀар генераласха дубе Аргъут ничи дос абулеб букӀарали. Ахиралда вукӀар генералас. Кагъат хъвалеб буго Николайсухъе, ва кутакалда вачӀун вукӀаралъуха жинца цо кӀиго къвалжин кодобосун абураб къайдалъ. Жинда лъаларели гьал гӀадамал, жинейищ гьал гӀадамалищ, жинца къой тӀаде гӀарадаги бан, халаги биххизабила, чӀунтизабила, гамачӀ течӀого, цӀаран азул аскарги гъурулила, нахъеса къвар букӀахъе халаги батулила, ругелъул азул салатги батулила гӀадан камичӀого. Жинда гьал жинейищ гьал гӀадамалищ лъалечӀин абун, гьагъадинан кагъат хъвала гъос дубе пачаясухъе. Дос жаваб бачӀуна, дуца гьезие гӀарац кье, цинги хъулухъ кье абун, гьеле гьеб жоялъ рехана нилъер гӀадамал. 20 чиясе офицерсе кьунила цо хӀукъалъ чӀохъ. Кутакалда хъулухъ гьоркьин чарулъ. Гьединго гӀарац кьунила, гьелъ кӀвана гъозда квербазе. Гъодин гурани квербазе кӀвале хӀал гунчӀо гъозул. Гьанже щиб ккара гьадинан, гъод гӀарцухъ ун, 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 гьасул тӀамги дахлъана, гьав вакӀаран ахир Гъуниб магӀарде. Гъуниб магӀарда дов дуваса пачаясго витӀун вуго, рекъел гьабизин абун витӀун вуго дов. Рекъел гьабине Шамилин абун. Цинги дова цо тухабас тӀадеги рачӀун, сверинги ккун гьал гӀурусал ратараб заманалъ, гьанже имам жиндиего бокьараб къайда хӀалтӀулев чи гуро, имамго шаргӀалда рекъон хӀалтӀулев чи. Доба имамасул пикру гьаниб бицана серазги вагъизе букӀана, хвезегӀан рагъизе ракӀалде букӀана асда. Гьанже мушавар гьабизе ккеларищ, мушавар аварагасин тӀадкъан буго мушавар гьабизе, данбараб махалъ, ва гӀемерис гъол чагӀаца хасго жиндирго кӀиявго васасинила, цинги нилъер гьал хутӀарал зуриятазеги къварилъи гьабичӀого букӀине, рачӀа рекъел гьабизинав. Рекъел гьабизе хъвалеб буго тӀехьалдаги. АхӀула, ракъли ахӀула дове, кодоса я рабахъичӀого, берцинго доре ахӀун, гьабула къотӀи-къай. Гьас дозе лъола, цинги условия лъола гьас. Гьаниб бицана щиб-щиб букӀарабали условияги лъун, кинав ас бицаращинаб къабулги гьабуна, цинги гьавги жидесахъ дов вачӀине къотӀиялда. Гьеб жо, гьелда къей абулищ? МусалахӀин хъвал, мусалахӀ рекъел ккола гьеб хъвалеб буго багиха. Гьеб рекъелги гьесул диналъе пайда батана. Гъос Николаяс гъов ун хадуса гьаниб киса-кирениги чӀезаруна шаргӀияб хӀукму къотӀизе, шаргӀалъул гӀалимзабиги чӀезаруна гъос. Гьединго чӀезарузда гьоркьоса вукӀана, жиго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиги вукӀана, гьединго гьесул МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул уважение цӀикӀкӀун гьавулеб букӀана дол Шамил имам вугеб мехалъ гӀурусазухъе кӀун рукӀарал, дозул чагӀазда, гӀалимзабигисан ун рукӀарал дозухъе, доздаса цӀикӀкӀун гӀурусаз хӀурмат гьавулеб букӀана гьав МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясулги, азарилъарасулги рацӀцӀал чагӀазул. Квеш бихьулеб букӀана дозда, вахӀ, гьаб гущин нилъеца кумек гьабуна гьал гӀурусазе, аз нилъеца цӀикӀкӀун гъозул щиб хӀурмат гьавилин абун квешги бихьун букӀана жиги гъозда. Гьедин Аллагьас рацӀцӀал чагӀазул хӀурмат гьабизе тӀамуна капурзабицин. Гьанже Шамил имамасул, гьанже гьаб рекъел гьабураб гьагъабго сордоялъ гъосе бищунго чӀухӀараб инарасул жиндирго чадир освободить гьабула, кутакалда жин къачӀа-къадараб. Нахъисеб къоялъ гъосе витӀун вачӀуна таржуман, дур кинан агьлуялъул руччабазул, ясазул кинал список кьейин абун, цинги гъозие кутак-кутакал бергьарал украшение рачӀун нахъисеб къоялъ. Бриллиантовый сагӀатал, бицун хӀалкӀвей жо гьечӀо бачӀараб украшение. Гьедин къоялъ хӀурматалда рачунел руго гьал, Николас гъосе гьабураб хӀурмат киданги цевехун вукӀарав лъиданиги я гьабичӀеб, я хадуб гьабилареб хӀурмат гьабула гъосул Николас гьеб заманалъ. Гьесие гьабизе жинда ракӀалде, ну, гьебалда бицине цо. Гъосе гьабураб хӀурматалъул рагӀа-ракьан щвелъул. Цо чи тӀамун вукӀуна гъосда хадув, гъос бицинчӀо тараб, гъосул щинай къваригӀел бугищали балагьизе тарав цо чи вукӀуна. Цо нухалъ тилмачинаб тӀагӀуна ва гьоркьоса цо чанго къойги вачӀуна, цоги батӀияв чиги вачун. Гьавгила жинца дуе вачун вачӀарав, дур ракӀалъул унти къачӀазе вачӀарав чи вугин гьабун абула гъосда. Ва, ас махсара батилин кӀалъазавула гъов чи. О, изанлъи кӀалъай чи ватула, ну, сосо рагӀаби рукӀунила гъосул со данде кколарел. Асда ракӀалде кколеб, жиннезул чи шав, малаки шав, со гъов дав гьадинан кӀалъалев чи ватула гъосда гъоха. Жив гьечи гурила гъос жаваб кьоласи жив вугила дур рекӀелъ буго со унти сахавизе вачӀарав чи. Эб щиб абуни, дур йигила яс урисаго гӀажизай нажабат, гьелъул гьетӀара хӀатӀа ругун гъолъул, гьел хӀатӀа ритӀизе рел нисейн абун. МацӀа вахъуласин Шамилги, гьес байбихьула, щибнигӀаги нусги хӀалтӀичӀого, щибни хӀалтӀичӀого рухьун бичулел жал рукӀанила гъосул, 15 къоялъ жани, цин тӀосе гъос, жинца гъо яс тӀамулел дурго хӀатӀазухъ балагьун тен, тӀа гьабсал дор рихьизарун, гъол гьетӀара хӀатӀал цере чӀезарун абунила гъос нажабатида. 15 къоялдасан рихьизарунила гъол битӀизарун хӀатӀал. Гьеб жо, гьединабцин гъосул рекӀелъ бицинчӀо хутӀарабцин къваригӀел батани гьеб тӀубазе чи тӀамун рукӀун Николас гъосул. Гьеб къоялъ Шамил вукӀанила кутакалда разиго, цин гъос гъосе кодоб рагӀизан гӀарац кьолха жиги, жиндир бугебги тӀаде щвараб кинаб кьунгисин хӀал кколар хӀал разиго вукӀанила мах къоялъ Шамил. Гьединаб хӀурматалда гъосе хъулухъалъе тана генералзаби, простой чагӀи течӀо. Гьединаб къагӀидалъ хӀурматалда цӀунун, гьедин ана, хӀежалде унеб заман витӀана Стамбулалде. Гьанже Стамбулалда аз цояб бицинчӀеб хутӀа жо буго, доб заманалъ букӀуна туркалги Египеталъги гьаб жакъа метер рагъизехъин рукӀун дол. ГӀемераб чанго хӀукумат гьоркьоблъани маслахӀатде кколарогон, гьаб жакъа метер рагъиялда рукӀун дол чагӀи. Гьанже ас абулаха досда, турказул ханасда, хункарасда, чӀайилан мун гьабсагӀат жив дуе Мисриялде, Египеталде щун вачӀинан чӀайилан мун чӀезавула гьав. Гьав уна дуе, досги гьединго къабул гьавула, кутакалда хӀурматалда къабул гьавула гьав, вот халичей тӀамун вачӀун цинги гьадинаб жинир бал гӀодичӀ заман досги гьавула кутакаб хӀурмат. Гьас абула досда, нуж кӀиябго кӀудияб бусурбабазул хӀукумат цоцалъги рагъун, гьал капурзаби рохизари цӀа битӀун гьечӀин хайин абун. Ва сразу абула, Шамил, жинца дуца малъа гьабизе бугин абун. Гьавали ватани гьев дур вас витӀила дуе, хункарасухъе Стамбулалдин. ВитӀула. Дуе щвараб мехалъ дос кӀудияб рохелги гьабун, ясги кьун дур цавула дов вас. Гьеб кӀудияб маслихӀат, гьев Шамил имам саваллъун ккараб заманаялъ, Дагъистаналда вукӀанила цо гӀалим жиги гъосул гъоб хӀалтӀиялда инкар гьабулев, гъосие цинги гъазаваталъе цинги гӀураб хӀужа букӀинчӀин абулев цо чи вукӀанила, гьагъаб маслихӀат рагӀараб мехалъ довги мукӀурлъанила гъолъие. Гьединал хӀужабиха гьесул, гьаниб дувасаги цинги гамида рекӀун гьанив Искандериялде унеб заманаялъ, доб БиргӀан къанкъараб алшараб мехалъ багъаруларо лъад. Гамиханас досул управляющияс цинги гӀарз бахъула Шамилихъа, валлагь, цӀакъ квеш багъарун бугилаха, кумекин абун. Ас хъван цуйтӀин записка кьола жиндирго чиясухъ, гьасда абула, гамида хъвазе биччачӀого гъобе лъелъа рехин абун. Гъобе лъелъа рехарго, ралъадги гӀодоб буссуна. Гьеб хабар рагӀун батула жив ралъад бахиналде дуба Искандералдеги Маккаялдеги. Гьедин гӀаламатаги тӀатана гьесул. Гьанжер Равзаялда ккаралъун буго ахиралъ бицинеха. кидаго къаси-къаси унев вукӀана, гъосул къотӀи бугони накӀкӀалдасан хӀажги гьабун нахъ вуссине. Гьанже къаси-къаси кидаго равзаялде ун, мунажат гьабулев вукӀана аварагасдехун. Цо сордо цӀакъ хӀелун гӀодун цинги асинги гьарулеб буго гъосда, жиндир гьабураб хӀалтӀи битӀараб батани жинда гьанибго цо бихьизабин абун. Гьеб сордоялъ, гьанже гъосул гьеб хъвалев чи вуго, АхӀмаду РафагӀин абун шайх вуго гьев. Гьес абулеб буго, исил цинги рагьун хобгин, исул равхӀаниги бачӀанила къватӀибе, квералги росанила, гьесул кверал убачги гьабунила Шамил имамас. ЛъикӀ пасихӀаб мацӀалъ сосуда кӀалъазе кӀалъанила лъикӀ заманаялъ. Гьеб баласа цинги рокъов тӀавуссун вуго, досул гьайбатал соролго чехгин тӀуртӀилаго гӀадин рокъове щолего гьав. Маха ясалъ абулеб буго, щиб дадасул къасиз хисун гӀадин вугорун. Вугилаха, цо гиздаялъ матилла жинди къасинам букӀинаб жо бицунарас, цин гьабдуда бихьараб гьанже нага вихьани вацасда бицинханигӀун. Гьеб къалдаснаха гъосул цинги бицунебги, бицунеб щин аварасулгони хабар букӀинчӀила гъосул загӀиплъун, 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 гъос гьарун муха, гьанже гьаб бакӀалда щварав чи тӀавуссун витӀугин Аллагьасда гьарун мугъос, гьав цинги уже гӀидалъул сордоялъ накълулъуна гъо хвана, гӀидалъул сордоялъ, къурбаналъ. Гьесда как базе рачӀун ашазул хӀисаб бичӀчӀан ибисана хайб. Гьанже вукъизе унев вуго, ва адаб БакъигӀалде щвараб заманаялъ. Но асул жаназа кӀалъалеб буго: «Я рамсу кун нуран ли нафси ва равзатан ли унси», – абун. Мун мукӀаллиха жинди нурлъунги, жиндир черхалъе ракӀегъайлъунгин абун, абураб рагӀаби абун кӀалъала асул жаназа. Гьеб бакӀал гьев вукъараб бакӀ буго ГӀаббасидасан ункъо галун мазиналъ востокалдехун. Гьесул заниялда къа хобгар хвай-хвай кинабго жоги дихъе щун дилъ баркъоги буго. Вагьабиясда занал рахъунулъ дурас гьанже. Гьеб доб ГӀазиза МухӀаммадги дунги миналчи щвараб заманалъ нижеда доб бицунеб маха доб бакъетун къватӀибехун буго гӀадин бичӀчӀунеб букӀан доб къел ракьан мун аврамах. Доб къед доба жаниб букӀин нижа щиб хилаби букӀараб. МухӀаммадица абуна, валлагьи, ле, букӀинчӀеб рокьи бижанила Шамил имамасде гьаб хоб бугеб лъарамаха инабун. Гьединаб бакӀалда хоб кьуна Аллагьас гьесие. Гьеб хоб гьениб кьеги гьечӀищха кӀудияб сунги цинги карамат. Гьесда ругъуназул бицунаго цохӀо сордоялъ 10 хадур ругъун лъун буго гьесул цо гъубашинам чачанав къачагъун къарикьунаго ярагъун догиха гӀицӀ гьавги. Гьеб бакӀалда анкьлъугьар ричӀулъан рукӀан чехьал ругъун. Гьединал ругъназул гьаб, гьаниб бицана гъуба гендерал къварилъухъ гьаб хеч къазабиги, гьагъадин щиналги, гьагъал ругъналги Аллагьас сахъги гьарун, доб замана щиб медицина букӀараб, щиб рацӀцӀалъи букӀараб, гъол жеги бацӀцӀалъи гурлъухъ гьечӀи букӀараб, чорокаб лъугьа букӀараб. Гьагъалдасаги сах гьавун Аллагьас гьадаб къалде вачин, гьеб Аллагьас одия нигӀмат. Самуил къази хъвалеб буго, жив щванила, гӀемерал жив щвечӀеб бакӀ къанатги хутӀичӀила бусурбабазул хӀукуматаз гӀарабазул бакӀалдаги дувасабидаги, жинда гьаб диналъул цӀар гурони хӀакъикъат Дагъистан гӀадин батичӀила. Жинда кколел гьеб гьал имамзабазул Гъази МухӀаммад имамасулги Шамил имамасулги баракатин абун. ЛъикӀаб дугӀаги гьавулев гъази, гьеб чи вуго Шамил, гьеб чӀалгӀунги кигӀан бицаниги, гьесул хӀалалъ бицине, цинги кутакалда гъираги букӀуна, цинги бокьизе бокьула жеги гьесул гьеб, гьаб жо, дагьаб жо буха, 25 соналъ гьаб дагьаб жо цӀакъ къого хаму гьасги хаб, доб дихъе щвараб тӀехьалда рукӀана цинги Николасги хварал кагъатал, гьал гьанже бугелда батичӀол, цӀа берци-берцинал кагъатал хван ругоан Николас, Николас гъосие хвараб цо кагътида буго, Шамилилахъай жинца дуда гьабураб рагъго духъ ккараб рокьиялъ мун вукӀанила. Мун вукӀанила доб цебе тӀоцебе дорагъур ва цӀарухъе гӀадамал хӀинкъулесо вахӀшиявин ккарав чи. Жакъа дур хӀеренлъиги, жакъа дур гьайбатлъиги гьеб мун гурищаса рекъелищила гьеб? Духъ гьарураб рагъго, духъ гьарураб рокьиялъ мун вукӀаниласан гьедин хъвалеб буго Николасухъе. Гьединал кагъатал гьаб хадуб хъадаратичӀо гьедин. Аллагьас нилъее гьесул баракат къотӀуеги, нилъер Дагъистаналдасаги тӀагӀуеги, цинги нилъееги тавфикъ кьеги ха гьесул абураб гьеб жо кквезе. Гьаниб тӀарикъатал рукӀинчӀо абураб жо гӀадамалги, валлагь, нилъер Дагъистаналда буго гъосухъе ижаза кьураб кагъат. ГьабсагӀаталда буго гьеб, буго бицине бокьулеб гьечӀо щай-амни, гъол хӀалихьатал чагӀазе тӀагӀинаб зурин абун. Гьелъул ишкал гьечӀо щиб нугӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.